Oke teman-teman, seperti inilah suasananya finish line di Volcano Run. Di sini sudah ramai sekali berkumpul pelari-pelari, khususnya pelari kategori 5K dan 10K. Teman-teman pelari kategori 21 yang larinya dengan pace 8 mungkin masih di belakang. Jadi kebanyakan pelari-pelari yang kategori 21 yang sudah tiba di finish adalah pelari-pelari yang memang larinya agak sedikit kencang gitu ya. Di sini suasana finish line-nya begitu ramai karena lokasinya nggak terlalu luas dan banyak sekali produk-produk sponsor, dari mulai minuman, obat-obatan hingga makanan-makanan yang begitu luar biasa lezat. Gue harus jalan-jalan. Hai. Siapa? Dari mana? Freeletics Jogja. Oh iya. Kategori HM juga ya? Oke. Gimana HM hari ini? Tanjakan cinta. Tanjakan cintanya banyak ya. Tanjakan cinta gitu. What the fuck with cinta? Oke, lanjut. Oke, gue harus keliling-keliling lagi sambil membuat video. Jadi memang banyak tanjakan cinta. Tanjakan cinta itu bikin kita capek, tapi nggak bosan buat terus melaluinya gitu. Oke, gue mesti keliling-keliling lagi. Di sini banyak sekali pelari-pelari yang mulai istirahat karena memang lelah sekali. Beneran, ini HM ke-8 gue, dan di HM ke-8 gue baru kali ini gue larinya 2 jam 13 menit saking elevasinya begitu tinggi. Jadi kalau dihitung-hitung elevasinya mencapai 700 benar, mengalahkan elevasinya Borobudur Marathon. Di belakang teman-teman bisa lihat pelari-pelari yang sudah nyampe ke finish sudah riang gembira memamerkan medali-medali mereka, luar biasa. Lelah guys ngomong terus, tapi gue masih pengen ngomong terus karena gue masih halu. Ini stage tendanya medis dari Salon Pas, yang memang setiap kali gue race dimanapun selalu menemukan tenda medis dari Salon Pas. Ayo Salon Pas endorse gue dong, sudah gue promosikan begitu. Ada Rosa di situ di mana afgannya. Gue mesti keliling-keliling lagi mencari es bat. Luar biasa. Kita bikin video mas. Luar biasa. Om siapa namanya, maaf? Om nama siapa om? Om Tony lagi makan apel, aku ganggu. Tadi Om Tony di depan aku tidak bisa mengejarnya. Bagaimana HM hari ini Om Tony? Amin. Masih halu ya Om ya? Om usianya berapa sekarang? 48 luar biasa guys, 48 tahun. Tadi 2 jam 10 ya Om ya? 2 jam 10 menit. Iya, di depan aku luar biasa. Kok masih bisa lari kenceng Om? Bagaimana rahasianya Om? Rahasianya tidur cukup, and then makan dijaga gitu ya, dan banyak makan apel. Oke, terima kasih Om Tony. Good luck ya, semoga semakin sehat, semoga semakin capek ngomong terus guys. Oke, Riot, gimana Riot? Dari mana Riot? Riot Solo 10 kayak gimana kategori 10 case hari ini? Kece banget, luar biasa, tanjakannya maut, asik. Tanjakan cinta begitu ya. Banyak tanjakan cinta, kangen gitu. Kayak cinta lah, bikin kangen tapi memuakan gitu ya. Oke, lanjut ya. Oh, ternyata ada dua area gitu ya. Area di belakang itu area ketika mencapai ke finish, ini area satu lagi. Oh, sorry. Di belakang teman-teman dari mana ya? Pokoknya ibu-ibu cantik sedang foto-foto di situ memamerkan medali-medali mereka. Aduh, luar biasa guys, galis pisan orang Jawa tehnya. Oke, gue harus mencari es bat dan entah di mana es batnya. Pokoknya gue akan membuat video sampai 5 menit. Di belakang ada tenda utama dari finish lainnya Volcano Run dengan pemandangan museum Merapi yang luar biasa eksotik. Ketemu lagi gimana guys? Riot lagi. Kok banyak ya Riot hari ini ya? Jelas ya. Berapa orang Riot yang kesini? 50 lebih. Aduh, kencang dan kompak sekali ya. Berapa jam? 2 jam 13 menit. Berarti di depan gue. Coba liatin medalinya kayak gimana, gue belum lihat nih. Cakep ya medalinya ya. Oke. Udah, oke. Thank you. Oke, teman-teman, aku harus lanjut. Aku pengen melihat seperti apa panggungnya Volcano Run. Luar biasa. Ada teman gue di situ. Apa kabar cantik? Luar biasa. Ini teman-teman Nugem. Gimana, selamat sampai ke finish? Udah dong. Udah ya. Berapa jam? Aku 56 menit aja. 26 menit, anjir, kenceng. Nggak boleh ngomong kasar. Iya, Anjir, kenceng banget. Kalau udah berapa menit tadi? Aku 70 menit. 70 menit? Iya. Wow, lama. Yang penting nyampe finish dengan selamat ya. Tanya gue. Berapa menit? 2 jam doang guys. Sombong begitu. Rame banget di belakang sedang pocong-pocong apa sedang apa ya. Oke, ini sudah 4 menit gua ngomong. Gua harus makan cau dulu. Oke, selamat. Aduh, capek